Abisa munene wa urimi thirikarine kaunti ya Meru, Victor Kwalu Mugambi, na akinyite nteere cia Igembe na aria arimi babaingi bakuthangikwa ni mang'inyi jaria ja kuumia miraa yao. Akiaria, Kwalu augite thirikari ya Meru ni irutanirite gukandana na thina iji kenda itiratambe na gukinya miundene imingi. No riti nandi arimi ba kimera giki kuringaga ripoti ndiria boona kathina gakithukira miraa yao, kenda itagare rijukwa na mpwi gukandana nayo kwingia nkuruki. Dennis Mugendi nakurikithia. Abisa munene wa urimi thirikarine ya kaunti ya Meru, ya Kwaru Victor Mugambi, bakinyite miundene mwanya mwanya ya mirandine ya Igembe Central, kuraithiriria na kuthithia utuiria bwa gucura ntaira tung'inyo twa muthimba turia tubabatite na kugira mirangiro inene, untu imingi itigitwe yumi. Ngavana ni mama atutumite twia kwona kiriro kii kina antu ba miraa ba ntuura ii na ba iria ya Igembe. Tukwilela, tukwona yenyewe kwina thina ya kimera kii kia miraa ntuurene ya Kithare. Vile naona ni kama ile tunaita the green looper caterpillars. Arimi bagutariria asara iria bakurukirite nyuma ya mbithukiro ya tung'inyo tuu. Miraa yakwa yambirirwe ni inyo kuuma mweri 10, kuuma, indi kuuma mweri 10 kwi kuura bia cindi, ndauga noka nkuritana njara, ndaritana njara, ndaritana njara, kwabua indi kwi igiita riakinyire Januari biata saiti, biacoka bianiania mweri 2, mweri 3 gwi kuratha, indi irio biakabilire saiti biara mundo uthira, na kuuma igiita riu rionthe uti kimera ndarikia kwona. Itagaria ria thirikari kugira tung'inyo turirigiritwe kwambiria kuuma nandi, arimi guntu kunthe ni bakumenyithua kuringa riboti kuri o riria bakona ndariri ya mbithukiro ya tung'inyo imerene biao, ni kenda kurigiria mpanga iji gutamba guntu kunthe. Bukia kwona untu tia buringi kinya kimerene kingi. Irwiro, rwiro, rwiro, mwanka obisi cia thirikari iri ukui na bau, na babui, kenda butikarirwe miraa uu mieri na mieri buburiri, butamenya na butaita atia, butauga. Gavana wetu Kawira Mwangaza nahakikishite every ward, every sub-county yina technical agriculture officer, na inkuromba inya antu betu ti mantu inya ya mainyo aki, tutumaire i officer betu. Twithaa twina officer ba veterinary, ba livestock, ba agriculture, na officer bangi mwanya mwanya. Kinya riria twona crop cietu cina thina ya ii, it's always good mapema, kinya uria bwa mweri wa 10 cianjiririe, tugeta officers betu bakaya batega, kenda inya situation yumba kwa arrested mapema. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Muio wa ndini ya Njia, Igembe Central, kaunti ya Meru.